Thailand Selects Pee-Wee ร่วมกับตะขาบส่งเด็กไทยสู่สนามไอซ์ฮอกกี้โลกเสนอ Road to Quebec 2026 Pee-wee, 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 สำหรับการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนรายการ Quebec International Pee-Wee Hockey Tournament 2026 คือสุดยอดเวทีการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลกโดยดำเนินการจัดการแข่งขันมาอย่างยาวนานมากกว่า 60 ปีมีทีมจาก 5 ทวีปทั่วโลกเข้าร่วมทำการแข่งขันนับตั้งแต่ปี ค.ศ. 1960 ซึ่งในแต่ละปีมีทีมเยาวชนกว่า 120 ทีมจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมสร้างประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมของตัวเองรายการนี้จึงกลายเป็นสถานที่ที่รวบรวมวัฒนธรรมภาษาและกีฬามาบรรจบกันสร้างมิตรภาพข้ามพรมแดนผ่านเกมกีฬาและกิจกรรมต่างๆและในปี 2026 จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมเยาวชนไทยในนาม Thailand Selects Pee-Wee ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในรุ่น Double A Division จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2026 ที่เมืองควีเบกประเทศแคนาดานับเป็นก้าวสำคัญของวงการไอซ์ฮอกกี้เยาวชนไทยและทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศลำดับที่ 39 ของโลกที่ได้ส่งทีมเข้าร่วมในรายการอันทรงเกียรตินี้การแข่งขันจัดขึ้นที่วิดีโอทรอนเซ็นเตอร์และศูนย์กีฬาพาวิยองกีฬาเฟลอซึ่งในแต่ละปีมีผู้ชมรวมกว่า 200,000 คนและรอบชิงชนะเลิศเพียงแมตช์เดียวอาจมีผู้ชมสูงถึง 16,000 คนอยู่ในสนามนับเป็นมหกรรมกีฬาที่เชื่อมโยงกับเทศกาลควีเบกวินเทอร์คาร์นิวัลและกลายเป็นหนึ่งในงานใหญ่ที่สุดของเมืองควีเบกเลยทีเดียวเราไปฟังความรู้สึกของน้องๆแต่ละคนที่เป็นตัวแทนเยาวชนไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ระดับโลกในครั้งนี้กันครับ The Pee-Wee Quebec tournament is the biggest Pee-Wee tournament in the world. I think the tournament is like a World Cup ice hockey tournament with lots of people who join there from a young age and they're very good at ice hockey. And many famous NHL played there when they're young. I feel really excited because it's really cool to play in that tournament and it's going to be really fun. I think going to the Pee-Wee Quebec tournament gives me experience and improve my performance. It's probably like the biggest tournament I ever been and it's all like the Canada team comes together. There's gonna be a lot of teams that competes in that tournament. I feel a bit nervous but I think we can still win this tournament. I think we can do really good because we have a lot of good players. We have good teamwork. We're good at passing. I feel we're so excited and I practice every day and praying and I got a phone pass to myself. I think we could do really good because the teamwork is really good and then we played with each other for a really long time. Our team strength is teamwork because each other play and we pass a lot. Defenders, they're very good at shooting and forwards, they're pretty fast. So we have an advantage on scoring more goals. We can fight every team. I hope we win this tournament. ถึงเราจะตัวเล็กแต่ผมคิดว่าเราจะทำได้ดีมากครับ I think I can do well with a positive attitude, strong teammates, and a strong goalie. We can definitely win. พร้อมมากเลยครับ 100% เลยผมคิดว่าทีมเรามีผู้เล่นที่ดีและรู้ใจกันครับ They've been training a lot. I'm ready to go to this tournament. Thailand selects